mwana wangye wagyenda kushwerwa yekwatse kurungi kyankazi. Kyankazi mwana wangye owashwerwa tuza aba bacureera aah Ayakiira tabinga tahurikiza ngambo ooh Wow. Otaryeta omunama mbi orugambo rwehare Oyesigye Mukama Ruhanga naija kukwombekyera. Otakimarayo. Yes alright webare kutureba ahari Nkore Media TV iziina ni Akan Beazini ZJ kandi otakayebwa ngu nituba nitukuhitsyaho programs ezi tukusinzira omu rurembo rwa Mbara offices ziitu zishangwa aha kizimbe kya Hajji Lukwago Plaza room number 79 nituhikira for the better services tukuhereza buterevu nimba ninkora na Asuman of Savage naba ari enyuma ya camera tukugira nka tukuhitsyaho ebintu eby'amaani otakayebwa erizooba erizooba I have someone I have pretty beautiful one Tash UG she's very talented I want to tell you this very talented Tash how are you? I'm very fine how are you? Twakwakira ahari Nkore Ninye Media. nakira. Tash Yeah. finally nakukwa nakugwaho celeb Finally superstar. wandeeba. Ah, It's wewa. been long. It's been long. Yeah, I know. Our fans, our followers here na fans bawe they've been asking us Tash Tash nitwenda Tash UG owakara keshongoro kakushohoza abagore. I know. Wewa banza oramutsye abakutureeba Tash. Ah, abareebi ba Ankole Media mwena musiibire muta? Kampamye ei muri mwena timwine nshonga. Ogu n'omweshongozi waanyu kandi omwishiki waanyu Tash Uganda ninga shi Tash UG. Tash UG otwire hi? Nintuura Kampala. Otwire obuzire niyo oburiire Kampala. Ntwire mbuzire kwonka erizooba niija. Kwonka bambe omu kubura kwawe music yo nitugireeba very nice. By the way thanks for doing a good music. Thank you. Quality, mature lyrics, everything is nice. Thank you so much. Tash music, music so far how, how, how do you rate yourself kuruga otaaha omu ndongo? Tinkweretinga kubi kuba so far ndi omu projects nka mukaaga kandi tinkamazire like ndiyo ninza kumara omwaka gwa kabiri omu industry so so far so good tindi kubi. Kwonka okaimuka ota Tash okagira oti omuri byona nyowe mbwenu kanze omu ndongo ngiteere? Ninkunda Ruhanga munonga, nkakurira omu church munonga kandi nakura ndikukunda okweshongora. So ku obu naabaire nkiri muto nkaba ntaine bushobozi nainga shi nkaba ntaine kasente k'okuguma music neeyetaaga sente. So ku nkuziremu naafuna chance Ruhanga yanteeramu obwangu, naafuna owaanyambaho so naagira ati ndashutamire entaranta yangye nainga shi ekitone kyangye, naatandikira aho naimuka naaheereza Ruhanga. Omu buto bwawe orikukura okaba waarafunire chance nk'okuza nk'omu studio nk'egyo okaza aha microphone ebintu bya studio waazamu first time nibiba bigumire? Not really. Kandi nyeshongorera omu ishomero na n'aha church, church choir. So your first time to go into a studio when was it? That was 2021. Just last year. Tukaba turi omu covid. So covid I had ku enough time so nagira reka nkozese time egyo nkorere Ruhanga. Covid ku yaizire washaramu oti hati reka nkozese obwire obu obu abandi boona babyami nyowe kanze kutandika mpeereze. Ngarure abantu amatsiko, you know abantu bakaba bari omu mbeera mbi so bakaba nibetaaga music you know so abeshongozi ababaire nibabaasa twakozesa that chance okugarura abantu amatsiko n'okubeeta kugaruka ahari Ruhanga okubahamiza ngu embeera yoona ei turimu waikiriza ow'ahaiguru buri kimwe Ekyeshongoro naakihindura. kyawe ky'okubanza bakaba nibakyeta ki? Bakaba nibakyeta Nshereka. Shereka. Yeah kiri aha YouTube waazayo okatamu Tash UG nibaba Ekyeshongoro nibakikureetera. kikaba kiboneire muno banza okitweshongoreremu abantu nibakira kugira ngu obumwe areeta yaatufera yaagira ki so eki turikwenda nitwenda otuheerezemu akapera k'ekyeshongoro kiri ekyabandize haza nyine akangye aku nkukunda waaba otakeshongwire titukuruga aha. Aho akapera ka Nshereka nikagira Mukama mazima ori omwesigwa nanye kankwesigye Okamanya ntakakumanyire waija wanjuna eh. Wanyozya n'eshagama yaawe weena naayera N'obu naakuba nindaba omu muriro N'emyambi y'abazigu bangye tindatiine Iwe waaba ori naanye Wow! Yesu Naajunwa naanye. Yeah. Egi eshaaha naajunwa. It's a very beautiful Tash, Tash song. so far waagira ngu ori omu projects nka mukaaga. Yeah. Ni kyeshongoro ki eki waakozire ekyatumire abantu baingi baakumanya? That my first song Shereka kikanyimutsya munonga. Kyareetera abantu baamanya. Eki naatandikireho kyenyini. Do you have any latest song? It's in the studio. Ndiyo ninkikoraho. Eki oherukire kukora eki orimu nootambuza right now? Oh, that is n'eky'emikoro n'eky'okuhingira nibakyeta Kyankazi. Kyankazi! Naanye ndobure kukagambaho ako mbwenu. Naninza kukuha microphone oba niiwe waakora interview. So this song niinyenda otweshongoreremu akeeshongoro ako. Kyankazi? Okay, ninza kubaha ka chorus. Yeah. Ai mwana wangye wagyenda kushwerwa yekwatse kurungi kyankazi Kyankazi mwana wangye owashwerwa tuza aba bacureera Ah, ayakiira tabinga tahurikiza ngambo oh. Wow. Otaryeta omunama mbi orugambo rwehare oyesigye Mukama Ruhanga naija kukwombekyera. Otakimarayo. Tashi ekyo ekyeshongoro kiboniire munonga. Thank you so much. Ekyeshongoro wakikuhandikira. Okihandikira. Noyandikira music. Yeah, nyandikira I know music. you do. For me I know kwonka niinyenda n'abahagizi baawe nibakira kubitubuuza. Bagira ngu omweshongozi ou mwareeta ngu nibamuhandiikira but here is Tash UG naayehandiikira music yeye kandi agaruka agyeshongora. Eki atakukora ningira t'okugyeproducingira. N'okuproducinga okwo Ekyeshongoro eki owakiproducingire? Bamweta Deus Sure tunes. Yeah. Ogwo ni mada. Ogwo nateera niyana. So far mbwenu, so far mbwenu Tash UG aine management oba? No, I don't have a management. Enyima watugira ngu haine orikukukwata. Yeah, I have a sponsor. I have someone who sponsors my music. So nakusponsoringa ebindi oyeyiribira. Yeah. Nshaba Ruhanga nteramu obwangu. Ah, Kintu nikiteera bati. Music nayo besides having a sponsor music nayo so far nobaasa kuba watandikire kukora you know wakozakoziremu omu music obumwe omuntu tagweta akuheereza nk'embaga nk'egyo ogiteera and you can do it nobaasa kukora embaga. I can, yeah, I can. Besides music haine ekindi eki orikukora? I'm still studying but again nyine akarimo ka art aku nkukora I'm a makeup artist. Yeah, makeup artist, man ninkureeba. I do makeup. Yeah. Ninkureba n'ogu watambura nawe ka makeup. Ah! I know. Ninye namubyuda. Wamukora ki? Ninye namubyuda. Wamubyuda? Ah! Wandetera Tash. So Tash, orikuba nakwenda arikwenda for performances and music business nakushanga. Nabasa kuterera nyowe coz right now I don't have a management so nobasa kufuna enamba yangye onterere tugambe then we do business. Are you free to give out your contact? Yeah, I'm very free. My Airtel number it's 0701 51 83 07. Yeah. Social media platforms ahu twakubasa kushanga music yawe? YouTube ninkozesa Tash UG, Facebook ninkozesa Tash UG Music ninga shi Mitoma Queen. Mitoma Queen. Yeah. I get you. Mitoma Queen. Then Instagram Tash UG, TikTok Tash UG. So far as, as we sign out tukwirire okuhendera ebigambo byawe bya muheru ninga iwe nk'omweshongozi obuhabuzi obu oyiniire abahagizi baawe n'ekigambo ki wakwenda kugambira abahagizi. Tukuhendera nimbanza n'okubasiima aba Ankole Media mwebare kumpa chance n'omugisha ogu kunkoraho ka interview aka. Nimbanza n'okusiima ba fans bangye out there mwebare kunsapotinga mwebare kunkunda nk'oku ndi kwena. Nimbahamiza ngu tinkuza kuba disappointinga, music eriyo neija nyine bingi eby'okubaheereza munsapotinge muze aha YouTube you subscribe, like, comment, share, muze aha Facebook munfollowinge. Tinkuza kuba disappointinga ninza kureeta ebintu birungi kandi nimba ni like nimbahamiza mwongyereho kusapotinga music ya western we are here to raise the flag. Wow, thanks so much Tash UG kandi webare kwija okatuhikaho aha Nkore Media and we as Nkore Media we also promise to give you a hand in pushing your brand cause Tash ari talented follow her all media platforms Tash UG YouTube muze mumunyiga akade kari kakutukura mureebe ekikutambura omu maisho obweshongoro ni burungi munonga tiwaturabiramu ebyeshongoro byona ama title zabyo. Aha YouTube hariyo Nshereka, hariyo Amagara, hariyo Kyankazi, hariyo Nabaasa then na Webare Yesu. Na Webare Yesu. Notukorera show ryari? Ha! Ezo n'enteekateeka za Ruhanga. I sign out for now. I did it with Asuman Honorable D Muswaga na Arion Production Room ari kukikwasaganya n'abandi bona kandi otakayebwa buri rwakana twine program omwera tweyinkora na Darren Owankore with Asuman arikuba nakikwasaganya hariya aha camera n'omu control room n'omu production. I sign out for now Mukama nakora.